Selamlardaki sınıfından. Bu videomuz E-Devlet onaylı, üniversite onaylı ve Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kurs belgeleriyle ilgili olacak. Konuya ilgisi olanlar için de oldukça açıklayıcı bir video olacağını sizlere söyleyebilirim. Ben dikiş sınıfı Sibel hocanız. Ustalık sınavları, usta öğreticilik, halk eğitim kursları ile ilgili birçok bilgi paylaşımı yapıyorum. Kanalımda aynı zamanda dikiş ve modelistlik eğitimleri veriyorum. Tam burada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Çünkü bu tür videolar gerçekten birçok insanın fazlasıyla ilgisini çekti. Ve bilgi eksikliği çok fazla olduğu için de bildiklerimizi size aktarmaya karar verdik. Ben ve çalışma arkadaşlarım olarak. Özellikle sosyal medyanın ve videoların yaygınlaşması, işte pandemiden sonra hayatımıza online derslerin girmesiyle, yüz yüze eğitimlerle ilgili insanların hayatındaki yoğunluktan dolayı yüz yüze eğitimlere katılmanın zorluğundan dolayı bir takım özel dersler ve özel kurslar açıldı biliyorsunuz. Bunlar da birçoğu aslında belge veriyor. Belgelerin bazıları üniversite onaylı, bazıları E-Devlet onaylı, E-Devlet'te görünen üniversite onaylı sertifikalar, bazıları da bizim Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından verilen Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kurs bitirme belgeleri. Çeşit çok fazla, bu da kafaların biraz fazla karışmasına neden oluyor. Öncelikli olarak bizim ne istediğimizi önce belirlememiz gerekiyor. Üniversite onaylı sertifikalar birçok işte, özel sektörde işe yarıyor, portföyünüzü genişletiyor, bitirdiğiniz belgeler ve aldığınız eğitimleri zenginleştiriyor. Ancak ustalık sınavı, usta öğreticilik sınavı gibi, KPSS gibi devletle ilgili, devlet tarafından verilmiş eğitimlerde istenen belgelerde genellikle Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olması gerekiyor belgelerin. Şimdi ben aşağıya gelecek yorumları da tahmin edebiliyorum. Şunu soracaksınız. Benim şu belgem var, KPSS'ye girebilir miyim? Benim bu belgem var, şunu yapabilir miyim? Benim bu belgem var. Şimdi bunların hepsini, yüzlerce var çünkü, bilmemize imkan yok. Bunu kim bilecek? Siz bileceksiniz. Örneğin usta öğreticilikten ele alırsak, bir kursa başvuracağınız zaman saat tamamlamak istiyorsunuz. İnternette işte E-Devlet onaylı, üniversite onaylı sertifika dendiği zaman onun usta öğreticilik sınavlarında ve ustalık sınavlarında geçersiz olduğunu bilin. Ama bu belgeler işe yaramaz değildir. İşe yarar. Özel sektörde işe gireceğinizde veya başka bir şeyde işe gireceğinizde veya bir eşitlik durumu söz konusu olduğunda sizi öne geçirecek belgelerdir. Şunu da yapabilirsiniz. Bazı hanımlar veya bazı kişiler, ben bu yaştan sonra belgeyi ne yapacağım? Sadece eğitim almak istiyorum, öğrenmek istiyorum bu durumu deyip hiç belge almadan da bazı eğitimlere katılabiliyorlar ve bu çok bana olağan geliyor, doğal geliyor. Belge onun için o kadar çok önemli değildir. Belgeler daha çok gençler için, daha böyle hayatın ikinci planı yapmak için falan olanlar için daha çok gerekli oluyor. Sizin yapacağınız şu: İşe mi gireceksiniz ve o işte sizden bir belge mi isteniyor? İşte atıyorum hijyen belgesi. Hijyen kursu mu buldunuz? Özel bir kurs mu? Devlette açılmamış mı? Halk eğitimlerde bulamadınız mı? Belediyelerde bulamadınız mı? O kurs merkezinden alacağınız belgenin ne olduğunu sorun. Bu belge ne onaylı olacak? Ne belgesi? Sertifika mı? Katılım belgesi mi? Kurs bitirme belgesi mi? Büyük ihtimalle şöyle bir şey söyleyeceklerdir. Üniversite destekli E-Devlet'te olan, yani E-Devlet'e düşecek olan sertifika. Şimdi bu sertifika sizin o başvuru yapacağınız yerde geçerli mi değil mi? Onu bilmeniz gerekiyor. Hiçbir sertifikanın, hiçbir belgenin insana bir zararı yoktur. Hiçbiri boşuna alınmış belgeler değildir. Hepsinin bir faydası var bakarsanız. Ama sizin zamanınız açısından, paranız açısından, emeğiniz açısından da en fayda sağlayabileceğimiz şeyin cepte olması gerekiyor.
Tabii ki en güzeli, eğer imkanınız varsa, meslek lisesi diploması almak. İşte onu da şimdi link olarak bırakacağım. Meslek lisesi diplomasına nasıl çevirebilir ustalık belgesi olanlar lise diplomalarını? Ya da meslek lisesi veya genel bir lise mezunuysanız, yapabiliyorsanız o alanla ilgili 2 yıllık üniversitelerin 2 yıllık programlarını bitirmektir. Çünkü üniversite diplomasının yerine hiçbir şey geçmez. Ama en geçerli, yani üniversite diploması, okul diploması, evet. Onun haricinde de en geçerli olan diplomalar Milli Eğitim Bakanlığı onaylı diplomalardır. Kurs bitirme belgeleridir. Gene şurada bir kafa karışıklığı var. Çok karıştırmak istemiyorum aklınızı ama daha önceki videolarımda da var. Özellikle halk eğitimin ücretsiz halk eğitim kursları vardı, HEMBA. Orada 3 çeşit kurs belgesi vardı biliyorsunuz. Biri sertifikaydı, biri kursa katılım belgesiydi, biri de kurs bitirme belgesiydi. Her kursun farklıydı ve siz daha başvuru yaparken alacağınız belgeyi başvuru ekranında görebiliyordunuz. Kurs bitirme belgesi olmadığı sürece HEMBA'dan da alsanız, yüz yüze de alsanız gene ustalık ve usta öğreticilik sınavlarında kullanamıyorsunuz. Ama özel sektörde gene kullanabilirsiniz. Şimdi özel sektöre de çok hakim değilim açıkçası. Birçok belgeler isteniyor. Gene diyelim ki 3 kişi biz başvurduk. 3 kişiden 1 kişiyi işe alacaklar. Elbette ki sertifikası ve belgesi, yani eğitimi daha fazla olanı tercih edeceklerdir. O yüzden bu videoyu sakın böyle işte üniversite onaylı sertifikalar bir işe yaramaz, boştur, almayın anlamında çekmediğimi de bilmenizi istiyorum. Öncelik önemli ve bu önceliğinizin sonucunu anlamak ve öğrenmek gene size kalmış. İşte gene ustalık sınavına girecekseniz, usta öğretici olmak istiyorsanız ve elinizde gene bir kurs katılım belgesi, kurs bitirme belgesi veya E-Devlet onaylı üniversite sertifikası varsa lütfen size en yakın bir mesleki eğitim merkezine belgelerinizle birlikte giderek sorun. Bu belgelerle ben denklik oluşturabilir miyim? Bu belgelerle sınava girebilir miyim? Söylediğim gibi bana sorarsanız ben sadece giyimle, işte el sanatlarıyla, kendi alanımla ilgili şeyleri hakimim, oldukça iyi biliyorum ama diğerlerini bilmiyorum. Mesela kasaplıkla ilgili bir şey sorsanız bilmiyorum. Cenaze hizmetleriyle ilgili bir şey sorsanız bilmiyorum. Elektrik, elektronik bilmiyorum ama bildiğim bir şey var ki her şeyde genel olarak aynı kurallar geçerlidir. Şeyi bilmiyordum örneğin. KPSS sınavında bilgisayar işletmenliği kursu belgesi gerekiyormuş. HEMBA'dan alınabiliyormuş. Ben de bu videoları çekerken birçok şey öğreniyorum ve sizlere aktarıyorum. Lütfen anlamadığınız soruları yorumlara yazın. Ben de bunları öğrenip bunun peşinden yeni bir video çekmeye çalışayım. Belgelerle ilgili belki işte kurs bitirme belgesi şudur diye ayrı bir video çekeriz. Kursa katılım belgesi budur diye ayrı bir video çekeriz. Bunu sadece bilgilendirme amaçlı yaptığımı da bilin. Çünkü bugünlerde kurslar açılmaya başladı biliyorsunuz. Kurslar ne zaman açılacak videomu da izlediniz birçoğunuz ve birçoğunuz bu kanala öyle geldi aslında. Kurslarda da isteniyor. Mesela iş güvenliği sağlığı belgesi isteyen halk eğitim merkezleri var. Bununla ilgili de bir video çektim, yolda gelecek. Bazı merkezler istemiyor. Hiçbir eğitimin insana bir zararı yok ama zamandan ve paradan tasarruf edebilmek için de dikiş sınıfının, Sibel Hoca'nın size tavsiyesi mümkün olduğu kadar Milli Eğitim Bakanlığı onaylı kurs bitirme belgelerini almaya çalışın. Kursa katılım veya sertifika değil. Evde oturuyorsunuz, işte çoluk çocuk işe gidiyor. Hiç kimse kalmıyor. Evinizi, işini yapıyorsunuz. Yemeğinizi pişiriyorsunuz. HEMBA'dan açın bir tane kurs bitirin. Sertifika alın. Eğitimdir yani. İnsan kendi emeğidir. Ne işime yarayacaktan ziyade ben kendime nasıl yatırım yapabilirim? Hiç zamanınız yoksa eğer ve aynı zamanda çalışıyorsanız, aynı zamanda küçük çocuğunuz varsa ve bunlara hiç vakit ayıramıyorsanız sizin için çok daha büyük bir önem kazanıyor. Erkekler için de öyle, yani başka bir işte çalışıyorsunuzdur, işte başka bir şey, alan değiştirmeyi düşünüyorsunuzdur, terfi etmeyi düşünüyorsunuzdur. Gene orada ne olacağını,
Nereye başvuracaksanız oraya sorarak, kimden belge alacaksanız ona sorarak, bu belge Milli Eğitim Bakanlığı onaylı mı, sertifika mı, nedir? Tekrar ediyorum, videoyu bitirmeden önce siz sertifikalar da işe yaramaz diye düşünmeyin. Mutlaka alın vakit buldukça, ama önceliklerinizi iyi belirleyin. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı belgeler, kurs bitirme belgeleri öncelikli olacak. Daha sonrakilerde bizim cebimizde olacak. Ben de almak istiyorum. Yani hiçbir zaman hiçbir eğitimin insana zararı yoktur, faydası vardır. Lütfen sorulara yorumlarınızı yazın. Bu video ile ilgili de görüşlerinizi yazın ki bundan sonraki videonun konusu belirlensin ve dikiş sınıfında kalın. Çünkü çok devamı gelecek. Özellikle kurslar, belgeler, eğitimler, işe girmelerle ilgili. Şimdilik hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Dikiş sınıfında kalın.